Tub Xyom Cuab na, tej ib pas cawv puag ta mas yog nws pab nyiaj pab txiaj, tsam no yog pab qoob pab loo nawb. Mus ces ib pas dej pas cawv, tsawg zaus los peb tsev Xyom Cuab yuav tau ua nawb, luag pab muaj txiag muaj ntsig tuaj lawm. Mus ib pas dej pas cawv mus rau nws haus, ua nws ib los tsaug. Ua tsaug nawb vauv Nyiaj Ntaj thiab uas niam Nyiaj Ntaj nawb, peb tsis cia li. Phon Xees, tus xov xeeb, pib rau sab nraud yog kawg na. Tus ko ces yog ntxhais vauv, tshawb sau tias ntxhais vauv, ntxhais vauv Choj. Ua tsaug nawb vauv Nyiaj Ntaj nawb. Neb tseem, niam Nyiaj Ntaj neb tseem pab nyiaj pab txiaj thiab tseem pab qoob pab loo thiab. Pab qoob pab loo, neb tuaj nrog peb nyob ib hnub, peb zoo siab tsis txawj tag, nyob ib hmos zoo siab tsis txawj txaus, peb twb pauj tsis tau neb ua ntxhais ua vauv tu txiaj ntsha txiaj ntsig. Neb tseem xav neej xav tsav, xav txheeb li xav ze, neb tseem yuav pab qoob pab loo, nplej qib txhuv li ncua tuaj nrog peb txhawb peb pog, qhua pov lub yeej koob yeej huam, ntse li hlo puab tam ncej txawb, khov kho puab tam ncej cog, tsam hnub qab nram lub ntsis neb txiaj ntsha tuaj lawm ntau npaum nplooj, txiaj ntsig tuaj ntau npaum lawm tsuag, tsam peb tsev xeem Lis tus txawj ua lub neej ces yuav nco tau neb ua ntxhais ua vauv tu txiaj ntsha txiaj ntsig tsis rawv saum nrab qaum, tsam tus tsis txawj ua lub neej ho yuav muab neb ua ntxhais ua vauv tu txiaj ntsha txiaj ntsig nrom ua nag tshauv nag tshia. Hnub no ua neb tsaug nawb, ua neb ua ntxhais ua vauv tsaug nawb. Peb cov tub Xyom Cuab na, ces ib pas dej ib pas cawv rau ntxhais vauv Meej Vaj na, nyob Nas Xab Vaj xwb, haus nws tseem pab tau qoob tau loo tuaj rau peb tsev Xyom Cuab txhawb peb pog pov lub yeej koob na. Ua tsaug nawb ntxhais vauv Meej Vaj nawb, neb ua ntxhais ua vauv neb tseem xav neej xav tsav, neb tsis cia li, neb tuaj nrog peb nyob ib hnub peb zoo siab tsis txawj tag, nyob ib hmos zoo peb plawv twb tsis txawj txaus, neb txiaj ntsha tuaj lawm npaum nplooj txiaj ntsig tuaj npaum tsuag los neb tseem xav neej xav tsav, xav txheeb kuv xav ze, neb tseem pab qoob pab loo, nplej qib txhuv li ncua, ntse li hlo tuaj nrog peb tsev Xyom Cuab pab peb nta dab nta qhua, ntse li hlo puab tam ncej txawb, khov kho puab tam ncej cog, tsam hnub qab nram lub ntsis peb tsoom zeej kwv tij txiv tub tsev xeem Lis ua lub neej xws luag ces yuav nco tau neb ua ntxhais ua vauv tshav ntuj lauj. Tsam muaj tus ua lub neej tsis vim zeej xws luag, cuag li yuav muab neb tus txiaj ntsha txiaj ntsig nrom rau nraum zoov nraum tsuag ua nag tshauv nag tshia, cuag li yuav nco tsis tau neb tus txiaj ntsha txiaj ntsig los hnub no peb tsev Xyom Cuab ua neb ua ntxhais ua vauv ib los tsaug nawb. Neb tseem, neb twb tuaj nrog peb nyob hnub mus thawm hmo, hmo mus thawm hnub, nyob ib hnub peb zoo siab tsis txawj tag, nyob ib hmos peb zoo siab tsis txawj txaus los neb tseem xav hais tias yog neej yog tsav, yog niam yog txiv, yog txheeb yog ze, neb tseem yuav pab qoob pab loo, nplej qib txhuv li ncua tuaj ntau npaum nplooj tuaj pab peb tsev Xyom Cuab los hais tias nta dab mus tsheej dab, nta qhua mus tsheej qhua, ntse hlo puab tam ncej txawb, khov kho puab tam ncej cog lauj. Tsam hnub qab nram lub ntsis peb tsoom zeej kwv tij txiv tub tsev xeem Lis ho yog ho yuav ua lub neej tsis zeej xws luag ces yuav nco neb tus txiaj tus ntsig, tsam ho muaj tus ua lub neej tsis xws luag ces cuag li ho yuav muab neb tus txiaj ntsha txiaj ntsig nrom ua nag tshauv nag tshia. Muaj peb tsev xeem Lis Xyom Cuab ua neb ua tub ua nyab ib los tsaug no nawb mog.